Second Sri Lankan. Sri Lankans only. Halo, sebuah dosa kayak motor mana? Anak dah tapi gambar nak ada sama last year lagi ni. Tapi aku bawa ke? Tapi anak ada lassan, mah Austria lassan gambar balan. Hal start ke atau macam ni kian ni? Tapi hal itu lassan gambar ke? Foto dekat itu lassan tu. Jom ni nak kalengin dalam mikir dia nak plan kerja ni tu. Kamari urut dah gaya, nado dah semua ni apa dia anu ni? Apa tadi lah urut dah hari? Oh, api itu rosak kelaya kedar. Kadai rosak kain noa, hari tu ya inoa. Senaya hovin. Oh apa pernah noa? Senaya tinoa fitik. Demi dua noa train negara, demi training Salzburg gol tak hilal. So tu mana kain kene? Salzburg goling busnya agan noa. Ah, itu no train ya, deh no. Hari Salzburg goli na? Salzburg itu yang busnya ke kesiapa na busnya. Ah, Salzburg goli na kesiapa na busnya ke harus cut tolta yang pulau. Abi tek tahu Austria ini family kake ketua ini no? Indi kaya ni? Yes. Indi kaya, bapa alat ini nama mana ada? Isal. Hah? Ayun, Savin ini Niven. Savin Niven, ne? Savin Niven. Eh, akka, akka nama kau tu? Niroshini dengan kita. Niroshini, ini agak tidak tiket kali ini kerana galau tu kuna. Apa yang mau tiket kalian ada ni? Hal start. Maru family ke? Ini kata saya bus sek, ikut siapa nak bus sek? Ini kata saya apa yang anu na hal start. Apa yang saya sebut tadi, ekasih panah masih kekalam ni, tegal ni dah. Ekasih panah masih mereka kau dengan ni, ekat tengah mana ni? Bad dayhan kita tengah kaya ni. Agak jam. Itu ni kau ikat gan nol, apa set tegam pergi pas set tegi ward lain tu. Orang ikut tegar ni. Are you singing? Yes. Are you singing? Yes. Do you sing songs or other English songs? I also do German songs. Ah. What's your name? What's your name? Sri Lankan. Sri Lankan only. Sri Lankan only. Hari last sana ini. Pasti game bela, awak hal start. Saya cut ke dalam itu lah foto yang orang nak.
මේකේ බෝට්ටු එකක් යන්න පුළුවන් විනාඩි 50ක 15ක් ගන්නවා එක්කෙනෙකුට. ඒකෙත් යනවා අපි තව ටිකකින්. යමුනේ. මොකේද? බෝට්ටු එකේ. ඔව් යනවා. යන්න තමයි අපි ඉන්නේ. ඒක තමයි එතකොට හෝල් ස්ටැප්. සෝරි හාල් ස්ටැප්. ෂෝක යානේ. You still remember this moment? Remember? I can't. මේක තමයි ගොඩම. සෙල්ෆින් හැපි මායි. සවෙන් නිවෙන්. හලෝ ඒ හංස මහත්තයා හදාගන්න බෑනේ ඒගොල්ලෝගේ ඇක්සන්ට් එක ඉතින් විටමින් ඩී ටැබ්ලට් පිරියයි මට you are not angry with that kind of language right එකට නැග්ගා දැන් යන්න දැනි පොඩි සවාරියක් මේක වටි
production of a saltwater course composed of wooden pipes without any సవారి ఇవర కరా గడా కిన్నో ఐతన కైద కై తులై హత్రై పహ ఓ బైసికల్ దాండి తీయండి మే ఎండ ఆ మే తీని లస్సన గవ ఫాలో మీ ఓకే దిస్ ఫాలో మీ ఆ ఓకే ఇన్నాక అన్న యా ఫాలో కరన్ యు హావ్ టు గో నెక్ అట్ ఆల్ జస్ట్ దిస్ මේ ගමේ තියෙනවා මේ ටියා උඩට නගින්න පුළුවන් පල්ලියක් තියෙනවා ගමේ පල්ලිය තියෙන්නේ උඩ අනිත් අය නැවතුණා මග පල්ලෙහා උඩ නගින්න බෑ කියලා කම්මැලි කමට මමයි ඉරෝෂක්කයි බබාල තුන්දෙනා විතරයි දැන් මේ උඩට නගින්නේ බලමු යාලට අපි එහෙද කියලා නිරෝෂණී ඒ පපට යන පල්ලිය යන්තම් ඇහුණා
මේක හැබැයි ඇත්තටම ලස්සන නගමක් නේ. ඒ වුණාට මේ අර හිතුව තරම් වාවයක් නෑ. අර ඉන්ස්ටාග්‍රෑම් එකකින් හයිප් කරලා තියෙන තරම් වාවයක් නෑ. ගමක් ඉතින් ලස්සනයි ඉතින් ඒවල් තියෙන්නේ. ලොකු වාව එකක් නෑ. ආ මේ විතර ලස්සන පොටෝ ගන්න හතේ. යන්න අපි ගන්න. හා? මම බෝට්ටුවත් එක්ක. අපි හාල්ස්ටැට්වල ලන්චින් කරන්න හදන කට්ටියත් එක්ක තේරෙන තමයි එකට එමුද අරේන්ජ් කරලා දුන්නා යාර ඒ කට්ට තමයි හදන්නේ අනව කියන හාල්ස්ටාට් පෝස්ට්කාඩ් දෙකයි මේ මේ කොන ලස්සනයි මේ හැම එකම වහලා තියෙන්නේ ඉද්දන්නේ හැම එකම වහලා තියෙන්නේ ඉද්දන්නේ අනේ ඒගොල්ලෝ කවදා කවුරුත් ඉස්සරහ දොර අරින්නේ නැහනේ ඒවා හැම කියන්නේ සංචාරකයෝ නිසාද අපි අපේ ගෙදර බලන්නකෝ ඉතින් අපි නම් ගෙවල් දොර අරලා නැහැ කියන්නේ අපි ගෙදර කොහෙද දොර බලන්න කියන්නේ අපේ ගෙදර අරලා තියෙන්නේ හැමදෙලේ පැය 24 මැරලා දොර වල පැය 24 ගන්න වාගේ ජර්මනි ගෙදර අපේ දැන් මේ අපාර්ට්මන්ට් එකේ ආ හේ මං කී අපේ සීම බලන්න මෙහෙ බෑ මෙහෙ බෑ ආ මෙහෙ බලන්න තියෙන්නේ නේ මේකම ගෙදරක් නේ සවුන්ඩ් ප්‍රූෆ් මේක කරදර නෑ ආ ඔහොම බෑ නේ මෙහෙ ගෙවල් අරලා තියෙන්නේ හදවලට නේ කවදාවත් දොර බලන්න දිනුත් කියපන් ඒක තමයි ඒක තමයි අපි ඔස්ට්‍රේලියාවල කාල්ස්ටක් බලලා දැන් ආපහු යන්න තමයි හදන්නේ සෙට් එකේ ඉන්නවා දැන් ටිකක් ප්‍රයිවට් කට්ටියට බස් එකක් එනවා බලාගෙන ඉන්නවා ඉතින් මම තමයි අපි ඔස්ට්‍රේලියාවේ ලස්සන වලත් එක මෙදාගත්තේ එළෙන්නම් අපේ channel එක subscribe කරන්න වීඩියෝ එකට කැමති නම් like එකක් දාන්න ඒ වගේම comment එකක් දාන්න එහෙනම් Helena, bye!